Хәлыбзиа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Ҳара иахьа ҳазааҭгылоит ҳуааԥсыра ршәарҭадара азҵаара. Зегьы ижәдыруеит аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи аҿы аҭыԥ змоу ахҭысқәа ртәы. Рхыԥхьаӡара иацло иалагеит атерактқәа. Иҭахоит акгьы зхараӡам ауааԥсыра. Ҭырқәтәыла, Ирак, Сириа, Урыстәылатәи аҳаирплан, Франциа иҭадырхаз ауааԥсыра, ажәакала, атерактқәа ҵҩа рымам. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба афранцыз жәлар гәалсрыла дрыдышшылеит иҟалаз арыцҳара инамаданы. Акьыԥхь аҿы ицәырҵит шықәсык иалагӡаны атерактқәа еиҭа иҟалар ахьалшо атәылақәа рсиа. Уи Урыстәылагьы ануп. Ҳара ҳтәыла кьыс аиуам ҳәа агәыӷра ҳамазаргьы, аҳәара аҭахума, ашәарҭадара аԥҵара шаҭаху? Ҳабанӡахьчоу, ауааԥсыра рыԥсҭазаара ашәарҭадара шԥеиҿкаау, иааҳакәыршаны иҟоу ареалиақәа ҳасаб рзуны? Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәарцы ҳастудиахь иааҳаԥхьеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба, Жәлар реизара атәылахьчареи амилаҭ шәарҭадареи рзы аилак аиҳабы, Аԥсны афырхаҵа Фазылбеи Аҩӡба, атәыла амиграциатә маҵзура аиҳабы Алексеи Аџьынџьал, Леон иорден занашьоу Надежда Ашәԥҳа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Ҳаиҿцәажәара атема хадахьы ҳаиасаанӡа ҳазааҭгылар сҭахуп уажәааигәа аҳҭнықалақь агәҭа иҟалаз ауаҩшьратәы, иҭархан ҩыџьа атәыла ауааԥсыра, Инаԥҳаи Агыртәи. Раԥхьатәи азҵаара, Леонид Иури-иԥа, шәара шәахь, шәара шәинтервиуқәа руак аҿы иазгәашәҭеит ари ауаҩшьра иаарласны ишаартхо атәы, аусҭҵаара абанӡанеихьоу? Хәлыбзиақәа, абзиара шәымаз еиқәшәаз зегьы, ҳауаажәлар иазҿлымҳауп иахьа ицо ахҭысқәа Аԥсны. Сара иааркьаҿны исҳәар исҭаху, абри ауаҩшьра иҟалаз ҩыџьа ауааԥсыра, Аԥсны иқәынхо, Инаԥхеи Агырбеи рышьра аус, ишыбҳәаз еиԥш, сара исҳәахьеит, еиҭаракгьы исҳәоит, агәра згоит, аамҭа ҳҭахуп, аамҭа хәыҷык иаҭахуп, ишыҟалаз, изыҟалаз иаҳдыруа рацәоуп. Аамҭа рацәа имгакәан ари ахҭыс шааҳарҭо. Ацәгьоура ҟазҵаз ишаанкылахо. Рыцҳарас иҟоу ҳтәылаҿы изныкымкәа, нас, абас ауаҩшьрақәа ҟалахьеит, макьана акгьы аарӡам азыҳәан ауаа усҟак агәра ргаӡом. Нас аамҭа иаҳнарбап иҟало, ҳазегьы агәыӷра ҳамоуп, ацәгьара ҟазҵаз ауаа рԥшхап ҳәа. Ус изыхҟьоу агьиуа ҳәа гәаанагарақәак шәымазар акәхап уи аҳәара изыхҟьаз ацәгьоура. Уи шаҟа изыхҟьаз аԥароуп. Ауаажәлар агәрамгара ирымоу иашоуп, аха убри агәрамгара даргьы ажәлар ирдыруа, ирбаз, ҳара, нас, ари аусураҿы ажәлари, аҩнуҵҟа аусураҿы аус зуа, амилициа аусураҿы зуа, абас ҳааицхырааны, абас иҟаҳамҵар, уи иахьа ициаалаз, уаҵәгьы абарҭқәа зегьы ҳаицҿакны иҟаҳҵозароуп. Ауаҩы иидыруа, иибаз иҳәозароуп. Ҳамацара акгьы ҳзааӡаӡом. Ҳамацара агәра шәсыргоит, ари ауаҩшьра аума даҽак, егьырҭ ахҭысқәа иааз усҟан ажәлар ргәы иалоу ҳара ишааҳарҭо. Уи ауп ҳазҿу, ишаҳдыруа, иаҳдыруагьы рацәоуп. Еиҭасҳәахуеит, агәыӷра ҳамоуп, ацәгьара ҟазҵаз ауаа аарԥшхап ҳәа, ирыхәҭоу иақәыршәахап ҳәа. Уажәшьҭа ҳаиасып атема хадахьы. Шәгәаласыршәоит, атерактқәа хара имгакәа иҟалар алшоит ҳәа ахьазыԥхьаӡо атәылақәа рсиа шышьақәыргылоу атәы, нас уи зегьы ижәдыруоуп, уахь иаҵанакуеит 196 тәыла, ишазгәарҭо ала, Франциа, Британиа ду, Израиль, Пакистан, Еиду Америкатәи Аштатқәа, иара убас Урыстәылагьы уи асиа иануп. Франциа рыцҳара ҟалаанӡа Ирактәи амаҵзура ҷыдақәа Европа атерриториаҿын атерактқәа рыҟаҵара аџьихадистцәа ргәы иҭоуп ҳәа рҳәахьан, Европатәи атәылақәа агәаҽанызаара рырҭахьан. Аха нас иҟалаз ҟалеит. Убри Ирактәи амаҵзура ҷыдақәа рсиаҟны Урыстәылагьы арбоуп. Нас абарҭ ахҭысқәа инарымаданы Урыстәыла даара идырӷәӷәеит ашәарҭадара ахылаԥшра. Иаҳҳәап, уажә Москва акәзар, адәқьан дуқәа жәпакы адыркит, авокзал дуқәа, Курсктәиоума, Белоруссиатәиоума, Казантәиоума рҟны ауаа аевакуациа рзыруит, абомба ыҟоуп ҳәа ииашам аинформациа ирыладырҵәаз иахҟьаны, иара убас асасааирҭа акосмос аҿынтәигьы ауаа ҩныргеит асасааирҭа, нас уи ижәдыруоуп. Абри нас исҳәарц исҭаху, аҭагылазаашьа шәарҭоуп, иуадаҩуп азыҳәаны агәаҽанызаара ду ыҟоуп. Уажәы нас ҿырԥштәыс иаазго Урыстәылоуп. Иара убас Урыстәылатәи Афедерациа ахеилак иҟанаҵаз аҳәамҭала, 60 тәыла рахь, агха смыхьуазар, аԥырра аанкылахар алшоит, урҭ рҳаиртә баӷәазақәа рҟны ашәарҭадара ахьынӡаԥҵоу атәы ҭырҵаанӡа. Абарҭ атерактқәа адунеи дырхыџхыџит. Уи аҩыза арыцҳара ҳара ҳҟны иҟалаӡом ҳәа ҳгәыӷуеит, хымԥада, аха егьа ус акәзаргьы, агәаҽанызаара ҳамазароуп. Леонид Иури-иԥа, ҳтәылаҿы ашәарҭадара арӷәӷәаразы азинхьчаратә усбарҭақәа русура арежим аҽаԥсахма? Мамоу, аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра аус шыруц ируеит. Ҳара уахгьы-ҽынгьы ҳауаажәлар рымаҵ аура ҳаҿуп. Уаанӡагьы арҭ атерактқәа иалаз уи зегьы ҳгәы иалоуп, иаҳдыруеит. Ара ус иҟоу ахҭыс заамло агәра шәсыргоит, ҳауаажәлар ргәы ҭынчзароуп. Аха ҳара аус заҳуц иаҳуеит, амала уахынла-ҽынла изықәнагоу, уахынла иаҳа аԥхьа инаргыланы, асааҭ 6 инаркны 8-10 рҿынӡа апатруль машьынақәа ҳаицшьҭоу ақалақьқәа, араионқәа рҿы иахьабалак абас ажәлар рымаҵ аура иаҿуп, ишахәҭоу еиԥш. Ҳара ҳазцәшәо акгьы ҳамаӡам, амала иҟамло акгьы ааӡам, аха ҳара ус иҟоу ахҭыс ара иҟалап ҳәа сгәы иаанагаӡом. Агәра шәсыргоит уи шыҟам. Аҷаԥшьарақәа ауаа иаҳа ирацәаны иахьеизо аҭыԥқәа рҟны аҷаԥшьарақәа цома? Аҷаԥшьарақәа цоит, уахгьы-ҽынгьы, ҽынла уи еилкаауп, нас ҳа зегьы ҳҭыԥқәа рҿы ҳауп, адәаны, араионқәа рҿы, агородқәа рҿы, аха уахынла иаҳа убри ҳазҿлымҳауп. Нас уи адагьы уажәы ари ацитрус, ауаа, нас абри изызԥшу амандарина, абарҭ ацитрусқәа дәықәлт. Ҳара убри азыҳәан амҩа, араионқәа, ақыҭақәа, абарҭ зегьы уахынлагьы аҷаԥшьара ҳаҿуп, избан акәзар, абри кьанц рмоуа иаадырхаз руҭрых рыманацәа иганы ирҭианы, абри аӡәгьы дыркьымсуа, ҳара уи аус аиҳараӡак уахынла ҳаҿуп. Ус техникала шәабанӡеиқәшәо ахылаԥшра ааҟаҵаразы, амҩаԥгаразы, иаҳҳәап, авидео хылаԥшратә камерақәа роума, егьырҭ роума? Уи ус иҟоу маҷуп, макьана амала ҳаҿуп, егьыс аусқәа рыҩнуҵҟа аус зуа техникала иахьа иҳамаӡам ҳәашьа амаӡам, абра иацы хә-машьынак аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьумка-иԥа иаҳзааихәеит, уажәы абри зегьы иахәҭоу наҭаны араионқәа рышҟа иаҳшьҭоит, амала иаҳҭаху макьана ирацәоуп, аха ҳаԥхьа ишьҭоу ҳус инаҳгӡаратәы ҳаҟоуп, егьынаҳгӡоит, ҳауаажәлар ҭынчны инхо, инҵо, ицәоу рҭыԥқәа рҿы аҭагылазаашьа ыҟоуп иахьа. Уажәааигәа аҳәынҭқарра ахада адҵа шәиҭеит зинда абџьар аныҟәгара хылаԥшра азура азыҳәан. Убри аус нап ашәыркхьоума, ишԥеиҿышәкаауеи убри аус? Насгьы абџьар аныҟәгара азин змоу дарбану? Иарбан документқәоу, иаҳҳәап, уи имазарц ахәҭоу? Аҳәынҭқарра ахада, ажәлар иалырхыз ҳаиҳабы, ҳапрезидент Рауль Џьумка-иԥа адҵа сиҭеит, ҳара убри аус ҳаҿуп, иаанкылогьы рацәоуп. Но ҳара аԥсуаа, амилаҭс иқәынхо Аԥсны зегьы амҩа ҳануп. Амҩа ануп зегьы хаало, амҩа рӷәӷәоуп иахьа, иҵегьы иӷәӷәаны иҟалоит. Убри акрычҳара ҳауаажәлар иахьрымоу, ари есымша ас иҟамлар ҟалап, уигьы аҭыԥ ылнахуеит. Абри сара иҭабуп ҳәа даараӡа ирасҳәоит, амҩа ихану, абри ус избалакгьы иааныркыло акгьы ыҟам, аха хәыҷык абри ауаҩ-дырақәа амҩан лассы-лассы иааныркыло, игәарҭо ихаау, уигьы аурыс иҳәашьа вынужденная мера, убарҭ ҳауаажәлар иахылыркаауа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Уи ҳара иҟаҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам, исҳәан еиԥш, ҳазегьы амашьынақәа ҳрықәтәоуп, ҳмашьына ҳабџьар иҭоу, уи азин сара аӡәгьы изықәнагоу, азакәан излаҳәо ала, аҳәынҭқарра аиҳабы излеиҳәаз ала, излеиҳәо ала, адҵа зласиҭаз ала, азакәан излаҳәо ала, ҳара захәԥатәу ақәҵаны иныҟәызго аӡәы мап ҳәа ицәаҳкып ҳәа сгәы иаанагом. Абџьар змоу иааины регистрациа ҳазшьҭоу арзаҳал аҩны иҭагаланы абри азин шиаҳҭо агәра шәсыргоит. Амала иҟазымҵаз, нас абри данаанаҳкылалак, нас абри еибазымдыруа иҳаҟаӡам, сажәа рацәазаргьы, нас ҳаибарыҩны абри ҳазлаицхраауа ҳәа убри ҟаҳамҵап. Абџьар Аԥсны иҟоуп, егьиашоуп. Ҳара ашәарҭадара абџьар зегьы ылхны аӡәы аус азҵаара аӡәгьы иқәиргылаӡом, аха абџьар иҳамоу иҭаҩны азакәан ишаҳәо ала иҟаҵатәуп. Ара ҳаицәажәара далахәуп амиграциатә маҵзура аиҳабы. Аҵыхәтәантәи ашықәс азы аҳәаа иахысны Аԥсныҟа иааит 4000-ҩык инарзынаԥшуа амигрантцәа, аха смыхьуазар, Алексеи Жьыгәа-иԥа, аҳәаа иахысуа хылаԥшра шԥарышәҭои? Урҭ зегьы ашәҟәы ианышәҵома абри аџьатә мигрантцәа ҳәа изышьҭоу? Ну, сара иааркьаҿны исҳәар сҭахуп, амиграциатә маҵзура аиҳабыс сыҟоуижьҭеи рацәак ҵӡом, хымз раҟара шьҭа иҟалоит. Нас уаанӡа сара уа ахаан аус суӡомызт, аха нас сара саԥхьоит есымша аинтернетқәа рыҟны, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ишеиҿкаау абри аусура, Урыстәыла ишыҟоу, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ишыҟоу. Убыс сазнеит, убыс еилыскааит, амиграциатә маҵзура ахьалаго аҳәаақәа рҿоуп. Аҳәааҿы агәаҭаратә ҭыԥ ыҟамзар, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоу даара имариоуп, еилкааны, еилырҷҷаны, еиқәыршәаны ашәҟәы аҭагала мариаӡам. Аԥсуа жәаԥҟа уҳәозар, ҵәахыда-ԥшаа ҳәа абри Аԥсны аҳәынҭқарра ҳалагьежьуеит, аусура ҳаҿуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура иагу даара ирацәоуп. Иҟаҵоу маҷӡам. Аҳәаахьчаҩцәеи шәареи шәеимадаӡам. Мап, ҳаимадаӡам. Ус дареи ҳареи еимадарас иҳамоу убриоуп. Аҳәаахьчацәа роума, егьи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аус зуа роума, егьи ашәарҭадаратә маҵзураҿы аус зуа роума, ҳара иҳацхраауеит, аучастковаҩцәа ҳәа иҟоу, ианырбалак абра Аԥсны иааны иҟоу атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иааз аилагара ҟазҵо, ашәҟәы змам, арегистрациа ҳәа иҟоу змам, убырҭ анааныркылак, ҳа ҳашҟа ашәҟәы нарышьҭуеит, ҳара нас иахәҭоу аштраф дҳаршәоит, нас уи адагьы Аԥсны иалган агара ацара зықәнаго урҭгьы Аԥсны иалганы идәықәҳҵоит. Сара ҩышықәсатәи сахәаԥшит абыржәы, нас иахьа санаауаз, ҩышықәса рыҩныҵҟала 740-ҩык ауааԥсыра Аԥсны иалганы, наҟ иахьааз Урыстәыла аганахьала аҳәаа иахыганы идәықәҵоуп. Абри исоуз, иахьа исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны исҳәар сҭахуп. Даара ирацәоуп еиҳарак абри Абжьаратә Азиа, Средняя Азиа ҳәа изышьҭоу аҟынтәи иаауа атәылауаа ачымазара зыхьуа ирацәаны иҟоуп. Аҿкы чымазара зыхьуа рацәаны иҟоуп, еиҳарак абри арыԥҳа ачымазара зыхьуа, нас абни аспид ҳәа иҟоу зыхьуа, агепатит зыхьуа. Хылаԥшра шԥарышәҭои? Ҳара ҳҟны ҳара иҳадҵаало, ҳара ҳмаҵзураҿы иҳадҵаало зегь раԥхьа, уа ҳара иҳамоуп амедицинатә ҭыԥ, убра ашәҟәы ҩны ираҳҭоит, агәабзиарахьчара аминистрра ашҟа иҳашьҭоит. Еиҳарак игәаҳҭоит рыԥҳа, нас абри аВИЧ ҳәа изышьҭоу ахьаа ихьуа, имыхьуа, агепатит зыхьуа дыҟазар, нас анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло ыҟазар, убырҭ ԥшьыџьара убас иҳашьҭуеит. Уаантәи ашәҟәы анаҳзааигалак, игәабзиара шыбзиоу ала, уи нахысоуп ҳара ашәҟәы дҭагаланы азин аниаҳҭо, аршаҳаҭга аусура азин Аԥсны ишимоу ала аршаҳаҭга аниаҳҭо убри нахысоуп. Сара исымоуп аинформациа рацәаны Аԥсны ақыҭақәа рҿы, араионқәа рҿы, нас ҳара ҳзыҳәан имариаӡам, рацәак материалтә базала ҳаиқәшәаӡам азыҳәан, иаҳцәыуадаҩуп ақыҭа рышҟа рахь ацара, ақыҭақәа рҟны исдыруеит, информациа сымоуп, аџьықәреи ҿыхра иргоит аԥсуаа, мамзаргьы амандарина рҭаауеит, ажь рҭаауеит, рхы иадырхәоит, нас уа дара ирыцынхоит, уа дара рыҟны акреицырфоит, уа ицәоуп зҳәаз еиԥш, ари ашәарҭадара иҭанаргылоит, ргәабзиара гәамҭакәа иҟазар. Уи нас иара ус уихәаԥшны ианузеилымкаауа ыҟоуп, рыԥҳа ачымазара еиҳарак азыҳәан. Аҳәара ҟасҵоит, сыбжьы заҳауа Аԥсны жәлар ақыҭақәа рҿы убыс иҟазар игәамҭакәа, амиграциатә маҵзура ирынаҭо ашәҟәы азин, аусура азин шрымоу ала ашәҟәы рымамкәа, ус рыдкылара шиашам Абри сҳәар сҭахуп, аҳәара ҟасҵоит, насгьы урҭ арахь ҳашҟа иаарышьҭырцы. Сара амаҵзура исымоу ала зегь рыла дара гәаҭаны ашәҟәы рысҭоит, аусура азин шрымоу ала, нас уи нахыс аус рур ҟалоит. Ҳауааԥсыра урҭ акәамаҵамарақәа маҷк хьаас иркуам, иахьазымхәыцуа аума, сыздырам, аха. Акәзар ҟалоит, акәзар ҟалоит. Уажә шәара шәышҟа инеины ашәҟәы зыҽҭазымгалаз, аха ус Аԥсныҟа иааз, урҭ рус шԥаӡбахәу? Уажәы ишәасҳәоит. Амиграциатә маҵзура иахьа уажәраанӡа макьана ахатәы закәан амаӡам. Сара издыруеит, нас, апарламент аҟны сҩызцәа иҟоуп, издыруа аҷкәынцәа, нас, излаздыруа ала, абыржәы ааигәа актәи аԥхьара иахрыжьит, атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иаауа атәылауаа рстатус шьақәзырӷәӷәо азакәан. Нас уи адагьы Аԥсны аҭалареи аҭыҵреи шьақәзырӷәӷәо, въезд и выезд ҳәа изышьҭоу, убарҭ аҩ-закәанкгьы сара смаҵзура иатәуп. Уи азакәан рыдыркыланы ианыҟалалакы, сусура зынӡа имариахоит, усҟан сара азин соуеит аҳәаақәа рҿы агәаҭартә ҭыԥ ҳәа иҟоуп, Урыстәыла ПИК ҳәа иашьҭоуп, пункт иммиграционного контроля. Уи аныҟалалак, нас наҟынтәи иҭало ауаҩԥсы уаҵәҟьа дахьыҩҭало аҳәааҿы игылазаауеит апункт, уаҵәҟьа дтәазаауеит ауаҩԥсы, абаза иара иаҭаху акомпиутертә база ҟаҵаны уа исыргылазаауеит, аҷкәын иоума, аӡӷаб лоума дадсыртәалоит, ауаҩԥсы наҟынтәи данааиуа уаҵәҟьа ашәҟәы дананысҵалакы, ара сара сахьтәоу скабинет аҟны дызбоит дшааиз ауаҩԥсы. Нас сусура зынӡа иармариоит. Уи нахыс Аԥсны иара ус баша, уажә нас сара иахьырҳәо саҳауеит, ажәлар ирацәаны иҟоуп, уара иузымԥшааз ҳәа ианырҳәо ыҟоуп, нас саргьы сақәшаҳаҭуп, иҟазар ҟалап ҳәа саргьы сгәы иаанагоит, амала рыԥшаара цәгьоуп уажәраанӡа исҳәан еиԥш, аха убри агәаҭаратә ҭыԥқәа аҳәаақәа рҿы, Егры аҳәааҿы егьи Ԥсоу аҳәааҿы иансоулак, сара сусура мариахоит, нас 99%, иахьӡузеи, аучет иқәыргыланы, ашәҟәы рыҭаны, сара сырхылаԥшуа, сара исымоу амаҵзура ахылаԥшуа, абас иҟалоит, сус армариоит даара. Сгәыӷуеит лассы уи азакәан рыдыркылап ҳәа, азакәанқәа ҩба. Ҳаргьы ҳаицхыраауеит. Уи иҵегь нас исҳәар сҭахуп. Уажәраанӡа салацәажәон, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихьӡала сара абыржәы ашәҟәы аҩра саҿуп. Аԥыза-министр ацхыраара сиҭоит, абыржәы сара сусуцәа иахьа уажәраанӡа Аԥсны амиграциатә маҵзура ахатәы аформа ҳамаӡам ҳара. Нас уи ус рҳәоит, Урыстәылагьы амаӡам, шәара шәакәым, ишәчҳагьы рҳәоит, аха нас уажәы аескизқәа ҟаҵаны иахьа аԥыза-министр исырбеит инаганы, иалихит уаҵәҟьа иаҳа Аԥсны иақәнагаша, уа ԥсышәала ианҵаны ишьҭахьҟа, ԥсышәала ианҵаны, англыз бызшәала ианҵаны, урыс бызшәала ианҵаны, абас ажакетқәа хыхь инеишәиҵо. Нас сара сышәҟәы аҟны, Леонид Иура-иԥа изыҳәан изҩуа ашәҟәы аҟны ианысҵоит, аҳәара ҟасҵоит, ареидқәа анымҩаԥырго. Мысра аума, егьи нас ара Аԥсны аҳәынҭқарраҿы араионқәа рҿы анымҩаԥырго, сара ус сыцызуа аҷкәынцәа рыдыргыланы, агәаҭарақәа анымҩаԥырго, састәқәагьы игәарҭаларц. Уи изласыхәозеи? Ирацәаны исымоуп аинформациа, ирацәаны иҟоуп машьынала иныҟәо, аԥсҟы зкугьы дубап наҟынтәи иааз атәымуаа, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иааз. Убри азыҳәаны сгәы иаанагоит, ацхыраара сауеит аҩныҵҟатәи аминистр иҟынтәи, сақәгәыӷуеит даара, уи убригьы сара сус арласуеит, иарманшәалоит ҳәа сақәгәыӷуеит. Ара апроблема ыҟаӡам, ҳара уи есымша уахгьы-ҽынгьы ҳаҿуп, ареидқәагьы, амероприатиақәагьы зегьы ҟаҳҵоит, ҳара ҳаицхырааны ари аус аамҭа кьаҿла аиаша залҳго. Избан акәзар, ҳазлацәажәо азҵаараҿы, нас, аҳәаанырцәынтәи Аԥсныҟа иаауа хылаԥшра рыҭара даара ихадоуп, уи зегьы еилышәкаауоуп. Ара, нас, шәахьцәажәоз ихадоу акы азгәашәҭеит, азакәанқәа. Иарбан ҳәынҭқарразаалак уи ашьақәыргылара, рҿиараҿы зегьы ирыцку азакәаноуп, азакәан аԥҵара, азакәан анагӡара. Фазылбеи Елызбар-иԥа, шәара напхгара зышәҭоу ахеилакы азакәанқәа аԥнаҵоит, уи анаҩсангьы, нас, уи иаԥышәҵо азакәанқәа ахылаԥшра, рынагӡашьа ахылаԥшра азыжәуеит. Абри апроцедура шԥамҩаԥысуеи, механизмқәас ишәымои, ишәымоума? Ԥҭак ҟасҵаанӡа исҳәарц исҭаху убриоуп, Асҭанда, са иҭабуп ҳәа басҳәар сҭахуп. Иахьа абри даараӡа ихадоу азҵаара шьҭыхны абри ҳауаажәлар рҭагылазаашьа, ашәарҭадареи атерроризм, абри азҵаара ҳара Аԥсны аҩныҵҟа мацара акәӡам, ари иахьа, ари бара ибҳәан еиԥш, иахьа ари апроблема, иахьа адунеи апроблемахеит. Избан акәзар, абас иаҳҳәозар, иахьа уажә хәыҷык сынҭыҵын абас исҳәоит, иахьа имҩаԥысуа ахҭысқәа, да, абас еиҳараӡак адунеи ауаажәлар ззыхәаԥшуа, иахьа имҩаԥысуа ахҭысқәа, Сириа иҟоу ахҭысқәа, Ирак аума, иара убас иаҳҳәозаргьы, Украина имҩаԥысуа ахҭысқәа, еиҳарак хымӡаахны абыржәы аҵыхәтәи аамҭа азын иҟалақәаз, Париж, ахьӡи Франциа ақалақь аҿы ауаа хыԥхьаӡара рацәа рҭахашьа, иара убас иаҳҳәозаргьы Египеттәи иԥырны иаауаз аурыс аероплан аҭахашьа уигьы макьана уи ҵас еилкаам. Абас иҟақәоу ахҭысқәа угәы армцыхцыхра ауӡом. Избан акәзар, иахьа убас ҳахәаԥшуазаргьы иашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари иахьа географиалагьы ҳахәаԥшуазар хәыҷык ихароушәа ҳбоит, аха уи зынӡа ихараӡам. Ҳҳәаа аҿы ҳҳәозар, абас, Анцәа иумҳәан, шәажәа ԥысҟоит, анцәа иумҳәан, атеррористцәа иргәаԥхартә еиԥш, аха иргәаԥхар даара ирзыманшәалоу аҭыԥ аҿы. Иара убас исҳәарц исҭахуп. Анцәа гәаԥхара румҭан. Иара гәаԥхара рмоуроуп. Иара атерроризм захьӡу ҳауаажәлар ҳазегьы ҳара ҳаҟасхьеит, Қырҭтәыла аганахьала. Ара иззымдыруа аӡәгьы ыҟаӡам, сшәыхәаԥшуа, шәызегьы иахысхьоу шәоуп. Аибашьра аамышьҭахь атәгьы ауп исҳәо, иаҳгәалаҳшәо, 96-тәи ашықәса, 98-тәи, иара 2000-тәи актәи ашықәс азын жәларбжьаратәи атерроризм ҳҳәозар, уи зегьы ҳа ҳазхысхьоуп. Избан, Леонид Иури-ич абра дтәоуп, убри иаҿагыланы иқәԥоз зегь раԥхьаӡа иргыланы амчтә рахьӡи аусзуҩцәа иҭахақәаз даараӡа ирацәаҩуп. Иара убасҟангьы атерроризм иаҿагылоз, иаҳбжьагылаз абжьаҟазаацәа уаашәила иҭахеит. Уаашәила иҭахеит. Ари ҳа зегьы иаҳдыруеит, ҳгәы ҳнархьуеит. Ари иахьа анхьа иҟоуп, аха абас иаҳҳәан еиԥш, анцәа ҳа ҳахь иаумган, аха ҳгәы ҳҽанызароуп. Саҭамыз, ҳзҵаарахь ҳаиасып, нас, убри ишысҳәаз еиԥш, ишәымоума амеханизмқәа, убри азакәанқәа рынагӡашьа ахылаԥшра? Азакәан абас по противодействию терроризма ҳәа иҳамаӡам. Аха иҳамоу азакәанқәа даҽакуп, иахьа аҳәаақәа арӷәӷәара, аҩныҵҟатәи аусқәа рус шымҩаԥыргаша, нас иҳамоуп, абас иаҳҳәозар, аиқәшаҳаҭрақәа Урыстәылақәа ирацәаны, МВД, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри, Урыстәылеи рминистрреи, амиграционная служба аганахьала абарҭ азакәанқәа, аиқәшаҳаҭрақәа иҳабжьоу ирацәоуп. Ҳара азакәанқәа иҳамоу даара ибзиоуп. Ибзиоуп, анагӡароуп иаҭаху. Анагӡароуп иаҭаху. Иара абас иаҳҳәозаргьы, иара атерроризм закәу, атерроризм закәу, абас ахқәа ҳагозар, ари ауаа рыршәароуп, агәламӡахра ҟазҵо роуп, акаамеҭ, ишԥасҳәара, абас ицқьамкәа рыхәҭакы даҽакала иназыгӡо роуп. Урҭ инарыгӡоит, иаҳҳәозар, абас ишԥанарыгӡо абри атерроризм? Мчыла инарыгӡоит, имаӡаны инарыгӡоит, идеологиала инарыгӡоит. Иара ахцәырҵуа атерроризм, ажәа абас, иуҳәоз актуал злоу апроблема ажәлар рыбжьара ианцәырҵуа, убри атерроризм ахылҿиаауеит. Еиҭаксгьы абри атеррор ауп иҟарҵо. Шәажәа иацысҵар сҭахуп, нас, ашәарҭадара ҳаналацәажәо, хымԥада, аҳәаақәа рыӷәӷәазароуп, аҳәаақәа уашәшәырамзароуп. Нас ара Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа макьана цқьа еиҿкааӡам, уи нас имаӡаӡам, зегьы ижәдыруоуп, зегьы. Хар амамкәан еиҿкаауп, аха ирыӷәӷәатәуп. Иҵегь ирыӷәӷәатәуп, маӡалатәи амҩақәа шыҟоугьы, нас зегьы иаҳдыруеит. Абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьаҿы ашәарҭадара, нас аԥҵара алацәажәара хәыҷык игәаӷьуацәазаргьы ҟалап. Абри азҵаара ӡбашьас иамои, ԥеиԥшс иамои абри азҵаара аӡбара? Бажәа хьыла иԥырҟааит, исҳәарц исҭаху убриоуп, иахьа абас ишахәҭоу инагӡаны ахьчара аҳәаа, хымԥада, хәыҷык иуадаҩу усуп. Насгьы иахьа ижәдыруеит, ҳа ҳамацара ҳакәӡам ҳҳәаа зыхьчо, ҳҳәаа зыхьчо иахьа еилаку, погран ҳазышьҭоу, аҳәаа зыхьчо аурысцәеи ҳаҷкәынцәеи роуп. Иахьа ииашоуп, иахьа абас иаҳҳәозар, абри ианҵаны исымоуп иахьа, Қырҭтәыла ҳара иҳамоу аҳәаа, иаҳҳәозар, не Москва, 173 километр ҳамоуп Кәыдры алаҵаны. Уи ахьынтәи 100 инарзынаԥшуа шьхоуп. 73 километра Ингәыр ииасуа аҳәаа убриоуп. Еиҳараӡак игылоу, иаҳа ирацәаны игылоу, апостқәа игылоу аурыс аҳәаацәа, аҳәаахьчацәа роуп изыхьчо. Иҳамоуп ф-пунктк. Азин ахьыҟоу ихьиасуа. Урҭгьы ииасуа азин рызҭо, иахьа ҳзыхьчо ашәарҭаратә комитет рзинала анахь-арахь иҟоуп, аха иаҳҳәозар, иахьа ишахәҭоу инагӡаӡам ҳҳәозаргьы, иҟоуп уи аҩыза ахҭысқәа, иаҳдыруеит, акоммерциатә аганахьала, иаҳҳәозар, ииашам, иахәҭамкәа законда аилахәыхәҭара иҟоуп, атовар уахь иргоит, арахь иааргоит, уигьы ыҟоуп, уигьы ҳдыруеит, аха уи зегь акоуп, агәра ганы сыҟоуп, уи зегьы аамҭалатәи усуп, зегьы ишахәҭоу ишьақәыргыланы иҟалоит. Хықәкыла абри ҳазлацәажәо азҵаара инамаданы иҵегьы азҵаарақәа сызцәырҵуеит сара, хымԥада, аха нас аҭак зыԥхықәу амаҵзурақәа рхаҭарнакцәа уи аганахьала ҳаефир иалахәым. Надиа, шәара шәгәаанагара, нас, ауаажәлар рхаҭарнак лаҳасабала, аибашьра ветеранк лаҳасабала, абри ҳазлацәажәо азҵаара, аҳәаа ахьчара аганахьала, ашәарҭадара аԥҵара аганахьала, шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп. Сара сгәы ишаанаго усоуп, уара уҩны уара иумыхьчар аӡәгьы иузихьчаӡом. Аурыс уиқәгәыӷны, уҽоужьны аҩны укахаа уцәар, акагьы ухәаӡом. Абыржәы ари абжьаракы ҵхыбжьон амҩа ҳанын, акы ҳгон, акы ааҳгон азыҳәан исҳәарц исҭаху, иазгәасҭарц исҭаху, сааҭ 12, 1, сааҭ 10, 11 рынахыс Гәдоуҭа аганахь ҳцон, амашьынақәа рацәаӡам, стоп-контроль ҳәа амилициа постқәа ахьыҟоу зегьы гылоуп. Амашьынақәа иаангылоит, уа хаҿы ҭырхуама, сыздыруам, акы мҩаԥысуеит. Ааи, иахәҭоу, ишахәҭоу аус руеит, аӡәгьы дуԥырхагаӡам, уара аӡәы уиԥырхагамхар. Абри азгәасҭоит. Ақалақь аҩныҵҟагьы, сара сахьынхо Турбаза, уаха шаанӡа амашьына абжьы ҳхыҭнаҟьон, уажәы асааҭ 10, 11 рынахыс ҭынчроуп, ахәыҷы дышьҭаҵаны дурцәаргьы дкаххаа дыцәоит шаанӡа. Уи иазгәазҭа, шәажәа ԥысхуеит, аха иазгәазҭақәо рацәаҩуп, аҭагылазаашьа Егьырахь, абыржәы иахьа интернет аҟны саԥхьон, иҟоуп ашәарҭара, Қырҭтәыла ЕС алалара ахьаҭаху иадҳәаланы, нас аиҳабыра иахьа ихагылоу уахь рхы рханы ишыҟоу ала иҟоуп ашәарҭара, Қырҭтәылаҟа адҵа роуртә еиԥш ЕС аҟынтәи 1500 рҟынӡа Сириантәи ахҵәацәа рыдыркыларц азы. Ари ателевизор ала иаҳдырбоз акадрқәа иаҳнарбеит ахҵәацәа ирацәаӡаҩны атеррористцәа рылаланы Европа ишалалаз. Убриоуп иахьа Париж иҟоугьы, абарҭ ахҭысқәагьы абри зегь зыхҟьо. Ҳара ҳҳәаа даараӡа аҵыс захымԥраауа ихьчоуп ҳәа сара исзыԥхьаӡаӡом. Даараӡа иҭабуп ҳара ҳҳәаа иахьа иҳавагыланы ҳацзыхьчо, аха ҳаргьы тәамҩахә ҟамҵакәаны ҳалаԥш ахызароуп ҳара ҳҳәаа. Уа иаланхо ауааԥсыра роума? Ауаа рацәажәара аҭахуп. Ауаҩы уанимацәажәа, ихы иҭагаланы иҟоу аҭагылазаашьа аниоумҳәа, азҩа зӡаз иан дагеит ҳәа, убри ҳара иаҳԥырхагахар ауеит. Сыхәҭаахьала абарҭ, нас, амиграциатә еилакыра аиҳабы ишәҳәаз саҳаит, шәыгәҭыхақәа рацәоуп, ишәымам рацәаӡоуп, аха иҟашәҵогьы маҷӡам. Аха арахь аҩадатәи ҳҳәаа уи атәы шԥаҟоу? Изеицәааӡои, аԥара аӡәгьы макьана иаԥыримхӡеит. Аԥара ахьыҟоу аилагарақәа ҟамлар ҟалаӡом. Аԥсуа дахагылазаргьы, аурыс дахагылазаргьы. Убри ӡбашьас иамои? Азҵаарақәа рацәоуп, рыӡбарагьы аҭахуп. Са сгәаанагарала, амчратә еидкыла, аҳәынҭқарраҿы иҟоу амчрақәа зегьы, амилициоума, ашәарҭадара амаҵзура аума, рызегьы рхы еидкыланы иҟазароуп. Абри асовет мчраан КГБ ҳәа иҟаз агентурная сеть ҳәа ирыман. Аамҭала, иахьынӡаздыруа, уи аҩыза рыман амилициагьы, ашәарҭадара акомитетгьы. Нас усшәа иалҵит абри зегьы хәыҷык еиԥхьырттаны ианыҟала. Абри еиҭашьақәыргылатәуп, хымԥада. Аусуцәа сара ахшыҩ дсырҵаӡом, исаҳахьаз алоуп уажә ишысҳәо. Ауаҩы, уажә саргьы ушсацәажәо, саргьы сазымхәыцӡакәан, џьара информациак са сҟынтәигьы уаҳар ауеит. Хшыҩҵак амҭаӡакәан, абри удыруа ҳәа акәӡам. Ак саҳаит, ак, ауаҩы цәажәашьа данақәшәа, ауаҩы цәажәашьа данақәшәалак, абри ақыҭауаа рҿгьы, шәышԥаҟоу, шәышԥанеи, шәылоузеи ҳәа ануҳәалак, унан, иахьа џьоукы бжьалан абра, изусҭцәоу ҳаздыруам, акалашәақәа рхы мҩаԥыргон, иҵааԥшаауа ҳәа. Абри ануҳәалакгьы, профессионал иаразнак дашьҭаҵаауа иҿынеихон, ашьҭақәа иԥшаауеит. Ҳара даара ҳгәы-ҳҽанызароуп. Ҳара ҳҭагылазаашьа есымшагьы иуадаҩын жәынгьы ҿангьы. Иахьагьы сара сызлахәаԥшуа ала абри буфер ҳасабала ҳаҟоуп. Ажьа укыр уан дыԥсуеит, иушьҭыр уаб дыԥсуеит. Хәыҷык иуадаҩуп, аха даара аҟәыӷара ааҳарԥшыроуп, даара агызмалрагьы ааҳарԥшыроуп. Ҳаиқәхарц азын ԥхьаҟа, даара ԥхьаҟа ҳхәыцроуп. Ҳхәыҷқәа злеиқәҳархаша, ԥхьаҟа ҳаԥсҭазаара ҭынч мҩала имҩаԥысыртә еиԥш, ҳҳәынҭқаррагьы аҽарӷәӷәаны иҟалартә еиԥш. Ҳхатәы интересқәа ракәымкәа, аҳәынҭқарратә интересқәа ҳрызхәыцуа. Абри агентурная сеть ҳәа ишәҳәаз, абри агентуратә еиҿкаарақәа, аус ыҟазароуп шәҳәеит, аус руроуп шәҳәеит, аха нас уи ус рымуакәагьы ыҟам, аха ирхадоу убра аус зуа рҟазара, аҩаӡара акәӡами, ауаҩы нас. Хымԥада, апрофессионал. Убри ахышәҳәа. Абра саргьы сҳәар сҭахуп, ҳаҳәшьа лааԥсарақәа рацәоуп ианаҭахыз, ахаҵа иҟаиҵаз, хаҵам ԥҳәыс ҳәа ишырҳәо еиԥш, шәаагыланы шәыԥсадгьыл шәыхьчеит, иахьагьы абра ахшыҩ арҵара, ауаҩы иидыруа, ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсынра акоуп иҳамоу, ҳахьиз, ҳахьааӡаз, ҳара ҳхала ҳусқәа зегь ҳмырҽеир, абас ҳаицҿакны, иахьа ҳажәлар зызԥшу агәыӷра ажәлар иахьа ирымоуп. Ирцәымӡызт, убри ирцәымӡуа анцәа иумҳәан, аха абри агәыӷра ирымоу, ҳара сара сганахьала исҳәоит, сусуҩцәа рганахьала исҳәоит, саргьы нас ароуп сахьиз ахьааӡа, иахьа абас сҳәар сҭахуп, иҭабуп даараӡа абра ишәҳәақәаз ажәақәа, убарҭ, нас ари ишәҳәаз ауаҩы аус зуа, аҩнуҵҟатәи аминистрраҿы, нас амилициаҿы аус зуа идырра ыҟазароуп, ихшыҩ ыҟазароуп, агәра шәсыргоит апрофессионалцәа аус шыруа. Уи нас аӡәык-ҩыџьак усым зхы мҩаԥызго убарҭгьы амҩа изықәҳҵо агәра шәсыргоит. Сара абра цифрақәак сҳәар сҭахуп, ҳара ишҳалшо, ауаҩ ҭынч амҩа данума, аҩны иуаҭахаҿ дыҟоума, ихатә ҩнаҿы дахьаазаалак ҭынч дыцәо, идгьыл дықәаарыхо, абри иахьа иҟаҵоу маҷӡам. Ицгьы иҟаҵаз, ицы акгьы ыҟаӡам ҳәа ҳзыҳәаӡом. Ҳара ҳзакәанқәа, ҳауаажәлар рымыцҳауратәы ҳзакәанқәагьы бзиоуп. Уи ириашақәоу иаазар, уи, хымԥада, уи аԥхьа иҟаҳҵоит, апрофессионалцәа ҳамоуп, ҳпарламент ауп, зегьы ауп, аха иҟоу ҳзакәанқәа ҳхы иаҳархәаӡом. Абри ишәҳәаз, апрофессионал ганахьала уи ҳара ҳазхәыцуеит, амала абра ишәасҳәарц исҭаху, амилициа иалоу аусуцәа аус зыруа шырҭаху, абри ҳара иҟаҳҵаз маҷуп макьана, иҟаҳҵараны иаау, ауаҩы ҭынч дынхаратәа, иахьа агородаҿы абас ишәҳәаз иҭабуп даараӡа, ижәбоит азыҳәаноуп, уи ауаҩы иааԥсароуп. Абри уахынла 6 инаркны 10 рҿынӡа шьымҭаанӡа 8, 12 апатруль машьына иахьа агородаҿы иаауп. Ус егьырҭ ақалақьқәа рҿы 15, 16 рынӡа ицоит ааигәа-сигәа. Аҳәынҭқарра амчгьы жәбозароуп, иаҳбозароуп. Аха иагьа проблема аазаргьы иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ажәлар ирҳәо иаҳауеит, ажәлар ирҭаху идыруеит. Убри азыҳәан убри ахыԥхьаӡара ацҵара ҳаҿуп. Нас ари, нас амилициаҿы аус зуа, абри ижәлар дзырхылҵыз ихамышҭратәы, ижәлар рымаҵ зиуратәы, абри хәыҷык абри щель ҳәа аурыс иҳәашьа, абри иҟоу агәанамӡара иҟоу, убригьы ииасратәы иҟаҳҵароуп. Сара есымша санрацәажәо, са абри амилициа иалоу ианысҳәо, уара, ҳара ажәлар ҳархылҵт, ҳара ажәлар ҳагәра ахьынӡарго абри агәрагара иацҵатәуп, иацҳҵароуп. Агәрагара ауаҩы изхаҵеиҵо, ҭынч ауаҩы амҩа дананыла, ихәыҷы даницәымшәо, абарҭ ишәҳәаз еиҭасҳәар сҭахӡам, абри. Ҳаефир иаԥхьеит. Да. Еиԥҟьеит, да? Иаҭахӡоит, ҳдырра. Иаҭахӡоит. Иа. Ҳаҭамыз ателехәаԥшцәа, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳаефир еиԥҟьеит, уажәы иацаҳҵоит, Леонид Иури-иԥа, шәажәа иацышәҵар шәылшоит. Но, ари аамҭа зкьаҿу ала сара абас сҳәар сҭахуп, иҟаҳҵараны иаау рацәоуп, аха иахьа абри мызкы, абра Алик иҳәан еиԥш, сҩыза, ҳара ҳус акоуп, ҳара ҳаицхырааны ҳҳәынҭқарра аҭаҳамгоз даҽакала иҟаӡам. Абри урысшәала исҳәоит зегьы ираҳартәы, октиабр 9 инаркны абри 16 ноиабр азыҳәан, абри мызкы, мчыбжьык ала, 2176 апротокол иҩуп. Абри сынтәа, ари даара ирацәоуп. Даара ирацәоуп. Ҵыԥх, абри асравнение уҳәозар, 2000 заҵәык ракәын иҟаз. Сара ари еиҭарагьы еиҭасҳәоит, ҳара иҟаҳҵараны ицо иахьа абри аамҭа, аҳәынҭқарра ахада, ажәлар ирҭаху абри аԥхьа аасоуп шәа сыргоит. Нас абри абысҟаара 600 000 рҿынтә 119 ауаҩы амашьына ижәны аруль зкыз аанкылоуп. Нас абри мчыбжьыкала 700, 800, 700, 800 абри ауаҩы даанкыланы, еиуеиԥшым абарҭ, нас, аилагарақәа еилазго абасҟатәи ауп мчыбжьыкала. Нас абри август азыҳәан сынтәа 15-ҩык ауаа ҳацәҭахеит амҩан. Сентиабр азыҳәан 17-ҩык. Сара абыржәы ааигәа, нас, мызкы аахижьҭеи ҩыџьа акәым ауаҩы абас кьаанс иаур, ҳа ҳзыҳәан ихьанҭоуп. Аҳәынҭқарра ахада дамарцәар ҟалоит, ҳара ҳмарцәар ҟалоит, аха абри зегьы ашьшьаҳәа ҳара иҳариашоит. Ҩыџьа заҵәык ҳаззыҳәаӡом, абри ҩыџьагьы зыхҟьо амш цәгьоуп. Изықәнаго амҩа ирыцқьароуп. Амҩа аӡы ианыло, ҳауаажәлар амҩа иануп. Ахәыҷы, аду, абарҭқәа зегьы ҳаицҿакны амилициа амацарала, насгьы ҳагәҽҳанызароуп, ашәарҭадара аусураҿы аус зуаз зегьы, урҭгьы ҳколлегацәа роуп, амилициаҿы аус зуа, абра ишиҳәаз, амиграциа аҿы аус зуа, абарҭ зегьы ҳаицҿакны, ҳажәлар ирҳәо ааҳарны, ақыҭақәа рышҟа ҳзеихо шәасҳәоит, абри ақыҭақәа дуқәа рҿы убра апатруль убра иҟалоит, убра опорный пункт ҳазшьҭоу ауаҩы дахьнеиуа, дахадҵаало, шаанӡа абри 6 инаркны шаанӡа ауаҩы дызгыло, ауаҩы дзихьчо, ҳауаажәлар ирбозароуп. Ҳауаажәлар хәыҷык иааԥсаны иаауп, абри ҳауаажәлар зызԥшу заҟаҳҵо агәра шәсыргоит. Аицхыраара атәы анышәҳәа, уажәшьҭа иаҳзыԥҵәо аамҭагьы маҷхеит азыҳәаны зҵаара заҵәык сымоуп, иааркьаҿӡаны аҭак ҟашәҵар сҭахуп зегьы. Абри, нас, ашәарҭадара ҟаларц азыҳәан иҟазароуп апорядок, хымԥада. Апорядок аиҿкаараҿы ауааԥсыра рроль абанӡаҟоу, иҵегьы ауаа активра аадырԥшыр ахәҭаӡами шәгәанала? Иаҳҳәап, уажәы аӡәы амҩаду аҿы џьара еилаҳәарак кажьны ибар, амилициа рахь дасуама? Имаҷуп иасуа. Нас, ара зегь ҳаибадыруеит. Мамзаргьы аҩн дуқәа рыҩналарҭақәа рҿын агәыҩбара узцәырызго ауаа рбар, иасуама амилициа рахь? Абарҭ рҩызцәа ахҭысқәа, нас, усҟак ирацәаӡам, абас активра аазырԥшуа ауаа. Убри аганахьала шәгәаанагара, Леонид Иури-иԥа, Надиа, иааркьаҿны. Иааркьаҿны иуҳәозар, абас аҭел иасратәы, иҟарҵаратәы иахьа агәаанагара, вот, ҳажәлар, ҳара ҳашҟа убри иҟарҵаратәы, хәыҷык ҳаргьы дара рышҟа ҳнаԥшны, изгәаҟуа аусқәа ҳаԥхьа ишьҭаҳар иашароуп. Убасҟангьы аҭел иасуеит, убасҟангьы иудгылоит, ауаҩы игәра угозароуп. Ҳара иахьа сара хаданы зҵаараны саԥхьа ишьҭоу аҳәынҭқарра аиҳабы исыдиҵаз, нас абри сыуаажәлар рҿы иқәсыргыло ауаҩы агәрагара, абри ҳаргьежьроуп, нас егьи зегь ҟалоит. Надя. Сара, нас, абас ҭел иасыртә еиԥш, игәҩароу еилаҳәарак ҳабеит, егьит ҳәа сеиҭазыхынҳәуеит, ауаа ирацәажәалатәуп. Маҷӡак ишәгәаласыршәарц сҭахуп, абри Шеварднаӡе Қырҭтәыла данахагылаз есшәахьа арадиолома, телехәаԥшралома ижәлар, ну, драцәажәон, иҟаҳҵаша, ианаҳҵаша ҳәа. Абри ала мацара иуаажәлар зегьы иахьа уажәраанӡагьы рхы ҭҟьаны иҟоуп, ииҳәаз ҳәа абираҟны дырхагылоуп. Ауаа ирацәажәалатәуп, иреилыркаалатәуп. Ҳара аҿар иҳамоу апорядокгьы рҭахуп, ацқьарагьы рҭахуп, адгылара рҭахуп. Избан акәзар, иахьа ирыцқьаны изхысыз, уаҵәы дара рықәлацәа роума, мамзаргьы дара иреиҳабацәоу нахысны еиҭа агәамкарԥс ианалагалак иҽеиӡам. Ауаа рацәажәалатәуп, хымԥада. Фазылбеи Елизбар-иԥа. Исҳәарц исҭаху убриоуп, Асҭанда. Иахьатәи аҩныҵҟатәи ҳҭагылазаашьа ҳауаажәлар ашәарҭара иҭамгыларазы иҟаҵатәу аус имаҷӡам, ара зегьы иалацәажәаны ирҳәеит. Исҳәарц исҭаху убриоуп, иахьа ҳара ҳаҩныҵҟатәи ауаа рыда ара ишыжәдыруа еиԥш, 4 миллионк инареиҳаны есынтәа рыԥсы ршьеит ауаа, уи нахысгьы ара сикәшоуп ишиҳәаз еиԥш, аемиграциа аиҳабы, ара аусура аџьазын иаауа аемигрантцәа, Азиа аҟынтәи иаауа даараӡа ирацәоуп, Молдавиантәи иаҳҳәозар, Минсктәи иаҳҳәом, иара анахьынтәи иахынтәи иҟазаргьы, изаауаз усура дау даҽа хықәкыс иманы дау, дыззааз аусқәа ҳазегьы макьана еилырганы инагӡаны иҳаздырӡом, досу ҳазегьы ҳгәы-ҳҿанызароуп. Дызҿу аус иахьа абра Надиа слыкәшоуп ишылҳәаз еиԥш, иахьа аҩныхагыла ирацәа ахьыҟоу, иахьа атәымҩак абра дыҵаланы ииҭаху, игәеиҭарц ииҭаху, ма даҽакы, даҽакы, ҳахьыҟамзаалакгьы ҳгәы-ҳҽанызароуп, аҭел ҳамасыргьы иара ҳидгыланы ҳиазҵаароуп, иакәым абаа ҳҩыза днаганы акины ихахәҭоу аҭыԥ ахь амҩа дықәҳҵароуп. Сара иацсҵар исҭаху убриоуп, асовет мчра аныҟаз, специальный милицейский курс ҳәа иҟан, убра салгеит сара, усҟан аус аҵара ҳдырҵон. Аҳәынҭқарраҿы, аҩнаҭаҿы, егьи аҳаблаҿы апорядок ҟазҵо ажәлар роуп, амилиционер уи апорядок дадгылоит, дацхраауеит. Иахьа убыс иҟаҵатәуп, са излазбо ала, нас уи аминистрцәа ирацәаны сара уа 26 шықәса раҟара аус зуит, ирацәаны исыԥсаххьан, зегь русушьа акала иҟан, нас уи, нас ауаа зегьы еиԥшӡам. Аӡәгьы ргәы иалымсааит, иахьа сара излазбо ала, иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа министр иахагылоу ауаҩы ажәлар игәра ргоит. Ну, зехьынџьара иубоит, иуаҳауеит. Аԥсуа жәлар, сара иахьынӡаздыруа, азакәан есымша иадгылоит, иахаҵгылоит, егьацәшәоит, аиаша шәҭахызар, амала иацныҟәоит. Иацныҟәоит, амала уи азакәан ииашан, зегьы ирзеиԥшны ианыҟалалак. Иахьа ажәлар иахьырбо, зегьы ирзеиԥшны иҟоушәа ирбоит. Нас ҳара зегьы Аԥсны ақыҭақәа ҳрылахәуп, ҳахьныҟәо, ҳахьааиуа, ҳахьцо, чароума, егьума, иҳаҳауеит. Адгылара шыҟоу адгылара ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри адырра аҭараҿгьы џьара акры рбама, акраҳама, сара смаҵзура иаҵанакуа аганахьалоума, егьыс ацәгьоура акры рбама, егьима, абри нас аԥхьаҟа са сазхәыцуеит, ажәлар адгылара ҟарҵап ҳәа. Ажәлар адгылара ҟарҵар, аусқәа маншәалахоит. Зегьы дҵак-дҵак дҳадуп, сара Аԥсны аҳәынҭқарра ахада адҵа сыдиҵеит, иулшо зегьы сара ацхыраара усҭоит, судгылоит ҳәа, сара дышсыдгылогьы збоит, аԥхьаҟа иҵегь сусқәа сырӷәӷәоит, уажәраанӡа исҳәан еиԥш, азакәанқәа абарҭ ҩба иҭыҵраны иҟоу лассы исоуны сҟалозар, иҵегь сыҽсырӷәӷәоит. Уаҵәы иҳамоуп аилатәара, иҭышәынтәаланы уаҵәы иҟалараны иҳамоуп акомитет аилатәара уи азакәан. Ишиашоу, аҭел, прямой телефон ҳиалоу, ус иуҳәозар, абри ақалақьқәа, араионқәа, аминистр инаркны, начальники милиции на местах зегьы ишиашоу аҭел прямые телефоны стоят, где не спрашивают. Ихьӡ, ижәла изҵааӡом ауаҩы, сара убри ацхыраара даара ирацәаны иунаҭоит. Сара абри курортный сезон аналагалак, иахьа абра Фазлыбеи ишиҳәаз еиԥш, аҩыза Фазлыбеи ишиҳәаз еиԥш, 4 миллионк рҿынӡа имааит. хәба, нас иаанхаз ыҟоуп, ирацәоуп, ҳаԥыхьа еиҳагьы еиҳахоит. Абри аҳәада анаҟа апамятникқәа ҟалоит, убра ателефонқәа убра иҟалоит. Ҳауаажәларгьы асуазароуп, иҳарҳәозароуп, ргәаанагара, агәымхарақәа ахьыҟоу, иахьабалак абри ҳаицҿакны, иҳариашоит, иҳариашаратәы ҳауп, агәра ҳгоит, амала ҳажәлар рычҳара цәгьоуп, абри ҳахьынӡарчҳауа, ҳус ҟаҳҵароуп ишықәнагоит. Насгьы ҳажәлар иҵегь иӷәӷәаны шәыгәра рго иҟалоит, дынхаҩума, дчынуаҩума, изеиԥшны азакәан иқәырныҟәазар, зегьы ианырзеиԥшхалак, аижәны иҟоу анхаҩы даанкыланы, дҭашәкыма, аԥара ишәыршәама, ачынуаҩ дшәывҟьан дцазар, аа, ани дцеит, сара сзеицәада ҳәа. Убри аныҟамоуп, ажәларгьы шәыгәра аҵыхәанӡа ианырго. Ачынуаҩ, амала игәасҭеит, уажәы аигәачара ҳаман, аа, сизжәӡом, иҳәеит, ана Лиониа сааникылар сԥхашьароуп. Маҷк ишәогьы иалагеит хәыҷык, уигьы азгәаҭатәуп. Ахара џьара иҟалаз арыцҳара сара исԥырхагахом ҳәа ахәыцра иашаӡам. Убри азы зегьы агәаҽанызаара ҳҭахуп, еиҭасҳәахуеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭак заԥхықәу амаҵурақәа рус ҩнапыкла иазнеилароуп, урҭ ауааԥсырагьы ҳрыцхраалароуп. Нас сара уажәы ара иҿыцу ҳәа акагь шәасҳәом, ари зегьы ирдыруоуп. Акызаҵәык агәаҽанызаара, еиҭахгьы агәаҽанызаара. Абри ала аефир хсыркәшоит, ҳасасцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Анцәа иргәаԥхартә иҟаумҵан ацәгьоуцәа Аԥсны ацәгьоура аҟаҵара, сара сызҿу атерактқәа роуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа абзиара шәзыҟалааит. Иҭабуп, иҭабуп, аԥхьара иҳашәҭаз иҭабуп. Даара ибзиоуп.